Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala nikaha sababan lisawsin. Wassalawatullahi wassalamuhu ala sayyidi sakulein sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa bukhurina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam jaddil Hasan wal Husain wa ala alihi wa ashabihi sa'adati darwin. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa biqawlihi yahtadil muhtadun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjukal jannah wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma wa la taqraba hadhihi sajarata fatakuna minadh dhalimin. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhu habibul karim wa nahnu ala zalika minasy syahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'da. Ashabul fadail wal fawadil, para alim wal ulama al qurama, orang-orang mulia dalam segi ilmu, dalam segi pemahaman, dalam segi pengetahuan. Di dalam pundak mereka lah terdapat syariat-syariat Rasul. Di dalam genggaman mereka terdapat sunnah-sunnah Rasul. Melihat mereka berjalan, bumi menjadikan tenteram. Mereka melihat mereka mengajar, alam dunia menjadikan tenang. Bil khusus kesepuhan Al-Mukarram Kiai Abdurrahman, Kiai Kamaluddin, Kiai Muhyiddin, semuanya kita doakan guru kita, kiai kita, mudah-mudahan dipanjangkan umurnya, dibarokahkan dalam kehidupannya, ditambah manfaat ilmunya, dan diberikan keturunan soleh dan solehah untuk meneruskan di masa yang akan datang. Tak lupa pula kepada pemerintahan, Bapak Kadus ada di sebelah kanan saya. Ya, benar ya, Pak Kadus, saya tidak salah. Yang saya hormati dan yang saya banggakan. Insya Allah kalau Pak Kadus dekat Kiai,
dekat pengajian pertama masuk surga. Amin. Pengatur waktu, penata acara yang saya hormati pula, wabil khusus kepada sahibal hajat Bapak Nasihin beserta Ibu yang saya hormati, lebih-lebih kepada pengantin baru Ananda Fatmawati beserta sang suami yang saya hormati dan yang saya banggakan, hadirin hadirat kaum mustami'in wal mustami'at nahdiyin wa nahdiyat ansariin wal fatayat, juga sandriyin wa sandriyat yang seiman dan sekeyakinan, sejejak dan seperjuangan yang saya hormati, dan mudah-mudahan kita semua dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Marilah kita bersama-sama panjatkan puja puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana alhamdulillah di malam yang berbahagia ini kita disatukan, dikumpulkan dan digabungkan di tempat ini. Mudah-mudahan perkumpulan kita menjadikan perkumpulan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Salawat dan salam mudah-mudahan disanjung dan disampaikan ke baginda alam Nabi urang sadaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, para sahabat tabi'in dan tabi'atnya, dan mudah-mudahan salawat dan salam tercurah limpahkan kepada kita semua sebagai umatnya. Allahumma amin ya rabbal. Hadirin rahimakumullah, sebelum melanjut kepada pengajian yang bersangkutan dengan walimatul arus, kita doakan dulu pengantin baru sebagaimana doa yang disampaikan oleh lisan mulia Rasulullah SAW, khusus buat sahabat Abdurrahman bin Auf, yang berbunyi Allahumma barik lahuma fi umrihima wa auladihima wa amwalihima birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, berkahi pengantin baru dalam umurnya, umurnya barokah panjang tur manfaat, barokah dalam keturunannya, karena sebaik-baik pernikahan adalah pernikahan yang membuahkan keturunan putra putri soleh tur solihah. Dan mudah-mudahan pengantin baru diberkahi dalam urusan harta bandanya. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli. Amin. Hadirin rahimakumullah, langsung kepada intinya saja, bahwa kehidupan awalan yang diciptakan oleh Allah adalah hakul mawjud, yaitu diadakan. Pengantin baru namina Fatmawati sareng carogena Torikin, ya. Ini diadakan oleh Allah. Setelah diadakan, membuahkan kecintaan. Sebagaimana tadi saya baca awal dalam Al-Quran, wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjukal jannah wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma wa la taqraba hadhihi syajarata fatakuna minadh dhalimin. Nabi Adam diciptakan oleh Allah di surga. Kata Allah, Adam,
anjeun cicing di surga, segala kenikmatan surga silahkan didahar, dituang. Namun Nabi Adam diciptakan oleh Allah di surga nyalira teu betahkeun, hayang gaduh rencang pendamping, sehingga Allah menciptakan Siti Hawa. Dauhan Allah setelah dinikahkan dengan Siti Hawa, mas kawinnya dengan bacaan sholawat kepada Nabi Muhammad. Setelah dinikahkan, kata Allah, wa kula minha, Adam Hawa silahkan makan yang ada di surga, sakarat maneh, tapi wala taqraba hadhihi syajarata, tapi awas, hati-hati ulah di deketan ieu nu ieu mah naon namina syajaratul khuldi, buah khulud. Lah setelah lama di surga, Nabi Adam jeung Siti Hawa digoda usaha ku setan. Usaha aja deh. Setan, iblis, dedemit salam deh. Oh beda. Setan, iblis ya. Digoda Nabi Adam tika goda, akhirnya Siti Hawa digoda. Setelah Siti Hawa digoda, Hawa lamun maneh teu ngadahar buah eta, maneh bakal dikeluarkan dari surga. Kapan khulud teh marnana langgeng tuh mulai digoda. Akhirnya Siti Hawa nyuhunkeun ka carogena Adam, "Dam, abdi mah hayang buah itu." Teu meunang, larangan Allah. Sekali cicing, dua kali, "Dam, abdi mah hayang buah itu." Teu meunang. Oh berarti Mas Adam lamun teu nyumponan ka hayang abdi berarti henteu cinta. Robah Nabi Adam pemikiran. Akhirna Nabi Adam kugodaan istrina teu kuat. Akhirna eta buah huruf di alam. Dina eta penjelasan buah huruf sadayana 5. 2 ke Nabi Adam, 2 ke Siti Hawa, nu hiji dibelah 2. Nu hiji dibelah 2. Nabi Adam langsung dituang ku Allah katingalieun, akhirna nyanda ti dieureun jadi naon tuh? Mamani. Ari Siti Hawa maka rek didahar katingali ku Gusti Allah, diejagkeun di lahuna dia plong bae. Isinin ku Gusti lah nu dua disimpan di dieukeun, akhirnya jadi dihareup plong 2. Ari Nabi Adam nu 2 aya gagangan, akhirnya plong dibunikeun dihareup jadilah eta. Ieu sejarah membuktikan kandungan arti daripada Nabi Adam kalah ku ujian istri ini sampai sekarang terjadi. Dikala suami kalah dengan istri, itu bisa melakukan apa saja yang dilarang oleh Allah. Tidak sedikit pimpinan bank ditahan di tahanan. Kenapa? Istrinya minta yang tidak kuat suaminya, sehingga di penjara banyak tuh. Saha gara-garanya? Istri. Loba jalma pangkatna sarjana hukum tapi malah dihukum. Naon sababna? Gara-gara kalah ku paman. Kali ini kita hati-hati karunya kasalaki kita. Jadi mentana nu mampu baik, ulah nu teu mampu dipaksakeun. Ini cerita Nabi Adam baru sepintas. Lah cerita Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu Kanjeng Nabi Muhammad sugih apa sugih? Jawaban Nabi Kanjeng Nabi sugih apa pakir? Pakir, cek kurang cigulu. Cakaula Kanjeng Nabi sugih. Cakaula Kanjeng Nabi
Pas kawin Kanjeng Nabi ka Siti Khadijah, di Sitinya dalam riwayat 20 ekor onta. Hiji onta hargana 3.500.000 kali 20 salah. Ayo gitu. 3,5 juta, bukan 3,5 juta tuh. 3,5 juta kali 20 berapa? Perkiraan mungkin perkiraan 750 juta makanya 3 juta ditambih ukiah itu bahasa Arab emas misalnya dijumlahkan total oleh ulama. Nabi menikah dengan Siti Khadijah, mas kawinnya 1 miliar. Ayah diurang. Oh, Kanjeng Nabi mas kawinnya 1 miliar. Berarti Kanjeng Nabi sugih. Kenapa ada orang bilang bahwa Nabi fakir, Nabi miskin? Maksudnya Nabi cinta kepada kefakiran, cinta kepada kemiskinan. Walaupun sugih tengakukan sugih. Itu sombong bahasa orang ya. Itu Kanjeng Nabi itu pedagang sukses. Jangan dihina itu Nabi kita. Nabi kita itu dagangnya bukan kepada satu kecamatan ke kecamatan, satu kabupaten ke kabupaten, sanes. Kanjeng Nabi dagangnya dari negara ke negara, dari negara ke negara, sampai 5 negara yang diimpor oleh Nabi, yang didatangi oleh Nabi. Di antaranya negara Saudi Arabia, negara Yordania, negara Syria, negara Yaman, dan negara Libanon. 5 negara ini tempat dagangnya Kanjeng. Wajar tuh mas kawin 1 miliar rupiah. Iya lamun ditaruh jama kolot baheula ditanya ku kaula mas kawinnya seberapa? 1.000. Aya nu 1.000 sadulur. Ieu nu kita di dia perkiraan seberapa itu? 5.000. Alhamdulillah naik 4.000. Naik 4.000. Zaman Kimar Pudin seberapa? 2.000. Turun atuh dinaik kita mah. Masya Allah tuh luar biasa. Makanya ada mas kawin tuh. Dan sudah kembali kita cerita kewajiban seorang istri. Punten nyebutnya Depatmawati. Depatmawati, kewajiban seorang istri, 1 adalah hamalah, yang kedua rodoah, yang ketiga hadonah, yang keempat tarbiyah. Harus paham nih, tulis dalam buku kalau bisa, kalau tidak bisa catat dalam hatimu. Pertama hamalah, kewajiban istri adalah mengandung. Naon cenah? Ngandung teh bahasa urang naonnya? Ibu terdengar sieun ya. Hamil lah ya, hamil. Hamil itu bahasa Arab sebetulnya. Kita nu bener nanti memang nya nyebut terdengar gila. Masya Allah. Kewajiban untuk seorang istri. Makanya dikala istri menikah langsung hamil itu yang terbaik. Berarti ampuh. Non sababnya ada pernikahan 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, 10 tahun can boga anak riweuh tuh. Kemana di tengan syariat teu boga anak wae. Berarti jelas kebanggaan bagi pengantin baru yang langsung dikaruniai keturunan oleh Allah Subhanahu. Tapi minta kepada Allah berikan keturunan yang soleh dan solihah. Itu pertama hamalah. Hujan. Mana tadi barangkali kehujanan bisa kena ingat. Jika dia tadi. Yang kedua rodoah.
Kewajiban istri sabada hamil otomatis sebulan 9 bulan 10 hari akan melahirkan. Kedua datang kata ulama kewajiban rodoa, wajib nyusuan, wajib nyusuan lah. Walaupun dalam penjelasan nyusuan itu kewajiban salaki, dalam arti kerjelmi anu mampu barangkali istrina ali menyusuan diganti susu sabungan. Lamun mampu ngan sebaik-baiknya asi air susu ibu karena sehat. Beraha bulan beraha tahun haulaini kamilaini wayahna susuan umur sampai 2 tahun. Tos 2 tahun eureunnan bahasa orang naonnya di eureunnan dibutengan berat berarti. Oh udah leutik dibuteung itu bahasa tidak masalah, nu penting kaharti ku akal kan, kaharti ku budak rek eureun nyusu ngaranna dibuteungan teu mungkin dicokoran, dibuteungan. Kenapa Allah mengatur 2 tahun disusuan ulah sampai lebih? Sebab lamun lebih di 2 tahun ada penjelasan matak belet kabudakna, matak belet kabudakna 3 tahun 4 tahun 5 tahun 7 tahun masih kagenjal bae. Lamun teu dibeuteungan sampai jenggotannya yus bae. Makanya dibeuteungan supaya eureun ya. Selama 2 tahun. Masya Allah Rabbuna Karim. Maka saya baca dalam riwayat Qudar Imam Abu Dzar Al-Ghifari, dia adalah pimpinan dusun. Kalau sekarang kadus, persis kadus ya. Jadi kadus orangnya gagah kaya raya tapi boga pamajikan cerewetna tubilah aturan batasna. Akhirnya Abidar Al-Ghifari punya perasaan saya harus minta pertimbangan kepada pimpinan di atas. Pimpinan di atasnya presidenna lamun ayeuna mah Jokowi. Bareto pimpinan negarana adalah Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Ayeuna gede reka pimpinan tuh. Geus nepi ka bumina paeungeun Imam sahabat Umar bin Khattab dek dicalik na emberna ningali pintuna tertutup. Pas keur cari paeunun bumi di jero kadengina pamajikan sahabat Umar itu keur nyarekan sarta keur daek. Nyarekan sahabat Umar namina Nyi Atiqah. Geus Nyi Atiqah pas rawe. Didengekeun ku Abidar. Akhirnya tujuan ke sahabat Umar dina hatena ari kieu mah berarti teu usah. Urang rek ngumahakeun ka sahabat Umar tentang cerewet pamajikan urang, nyatana sahabat Umar ge pamajikan leuwih cerewet tibatan pamajikan urang. Ayeuna teu jadi pas rek nangtung tina emper sahabat Umar keluar. Ya Abidar rek naon ka dia? Aya kepentingan. Aya si aya cuman teh jadi masih lain. Iya ya kaula ka dieu rek ngumahakeun minta musyawarah boga pamajikan rewel cerewet akulan masya Allah. Dugi ka dieu nyatana pamajikan ini sarua. Oh gitu. Abidar calik Abidar calik kurang ngobrol duaan. Iya cai ayah sekri saya sediakan pada waktu harita meureun. Ayeuna mah asli cigunung dilawan. Berang ngobrol kumah lain abdi sebetulnya dina harti kapungkur hayang musyawarah ka anjeun Umar bin Khattab tentang istri abdi. Galakna luar biasa, cerewetna persis jika orang Cigunung cerewet maksudnya.
Ngumahakeun ngan aya waktu ayeuna pas duit kadieu kadengina kita ge pamajikan cerewet. Oh bener cerewet. Cuman kieu abidal urang musyawarah tapi dalam kebenaran. Boga pamajikan rewel, cerewet, urang sabar, dosa urang dihapus ku Allah Subhanahu wa taala. Allahumma insyaallah salaki nu pamajikan cerewet dosana dihapus terus. Cerewetnya bener. Hiji, yang kedua, abidal kaula henteu ngalawan lamun dipikir-pikir masa kewajiban salaki didikeun ka pamajikan. Nyeusehan kewajiban salaki didikeun ka pamajikan. Nyusuan budak kewajiban salaki aya-ayahan saudara. Kewajiban salaki didikeun ka pamajikan. Ngurus budak dimulai leutik sampai geledek katingali hari peuting ceri nombor sanu pertama budak pamajikan tengah peuting saha anu nyecewokan pamajikan ya maksudnya pamajikan salakina ya indungna gitu. Di mana peuting budak rewel tingkunan tingkah sambal tingkunan ceri pete bari tulungan saha anu ngais kami ulah kami di sini tuh indungna ya kalau indungna kan umum tapi lamun kami kita berarti indungna ya Allah salakina sare bae tah maksudna abidar ningali kana sakituna makana cerewet ya wajar cerewet ya wajar terus diwajarkan dia orang cenderung cerewet terus ya Allah pahala keur salaki dosa keur dosa kita nyarikan salaki itu diantaranya. Yang ketiga kewajiban istri adalah tarbiyah. Sampai tarbiyah ayat kalimat hadona itu ngurus ya, dari mulai kecil tahun 2 tahun 3 tahun 5 tahun 7 tahun itu istri yang mendidik di rumah. Jadi lamun ayah budak letik pinter luar biasa ibunya, karena ibunya bisa mendidik. Kenapa bisa mendidik? Karena ada kalimat al-ummahatu majlisatul kubra. Itu ada sekitar penjelasan bahwa ibu-ibu itu madrasah terbesar bagi anak-anaknya. Bahkan pun dan sekali deui khawdonah urus dengan baik, berikanlah tata krama yang baik. Itu kewajiban seorang ibu dari mulai kecil sampai 7 tahun. Jadi 10 tahun dari itu ayo bebarengan jeung suami. Lah yang keempat kewajiban seorang istri adalah tarbiyah. Tarbiyah itu mendidik tentang keagamaan. Makanya seorang ibu punten harus bisa baca Al-Quran supaya bisa mendidik kepada anaknya di rumah. Lamun tidak bisa belajar. Berarti kewajiban istri punten dapat mawati satu hamalah siap untuk mengandung, yang kedua siap roda, siap untuk menyusui, yang ketiga siap untuk mengurus, dan keempat siap untuk mendidik anak-anaknya. Insya Allah kewajiban ofat ilamu dijalankan, kegaduhan keturunan yang mulia dan sekaligus dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadirin rahimakumullah. Seterusnya saya kutip dalam kitab Uqudulujen, kitabnya kaum istri. Punten masih encan sare? Eta maksudna panganten. Oh ya, katingali bener pengantin bisi kirang kadengi didengekeun, bisi teka tinggal ditinggalkeun. Kewajiban seorang istri ditambah dia dalam Uqudul Jan dawamul haya min zawjiha,
nu jadi istri kudu salalawasna izin dihareupeun salaki di mana ngobrol tunggul hareupeun salaki teu meunang dungah dangah teu meunang cula kita sih maka ada kalimat ropok itu maksudnya di mana selaki kerpok maneh pamajikan dagikeun bari tunggul ulah salaki keur ngomong milu ngomong salaki keur ngomongan milu ngomongan salah naon kita bari itu kita geus sarua bae jeung kaula badung kita iblis kaula setan salah lain jadi bener jadi papase ya makanya dalam penjelasan seorang istri kudu izin tetap harus menjadi salakina lamun boga perasaan izin teu wantun ka salaki henteu wani tutah titah teu wani surah suruh geus ngarti ieu salaki kecuali nu teu ngartieun ari teu ngartieun maka jadi suruh waktu nanti madang suruh madang waktu mandi mandi suruh mandi waktu sholat untuk sholat suruh sholat eta mah menang ya maksudna tuh tadi ya gawe geus biasa ya isuk jam 8 mangkat lohor balik masih ngomong bae tuh tadi kita geus ka sawah kau lagi hafal ayeuna maka teh kita salah maka ti salah geus usaha menang usahana masih kene henteu narimakeun kacukupan itu termasuk salah mampuna sakitu ditarimakeun disyukuran bahkan ada kalimat di mana keur meunang kanikmatan syukuran ka Gusti di mana keur teu ayana sabarkeun diri di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Nu kadua wasukutu inda kalami di mana salaki keur ngobrol cicing cep ya lamun salaki keur serius ngobrol anak cerik anakna direpeke heula di mana salaki keur ngobrol jeung tamu anak ngarewak cokot anakna ulah ngaganggu itu dalam penjelasannya seperti itu. Terus wal qiyamu inda qudumi di mana salaki donggap di mana-mana wayahna pamajikan nangtung itu artinya penghormatan kasar tas di sawah tas di perantauan sami nangtungnya bisi salaki donggap tas di sawah ke sisiaran sisiaran nangtung rumah ya sekinggir ya maksudnya selagi donggap nangtung tungtun leungeunna ejageun dina jog anu aya di imah maksudna calikeun cokot caina bari jeung cauna lamun geus rengse cai terus ditawaran rek tuang apa henteu jawabannya kumaha maksudnya rek tuang apa henteu ari tomba entos mencan tunggang itu kok jadi tawar-tawar kasalaki itu kedah hukumnya wajib nawaran kasa kurang ciburung kenawaran ge sok diulah ditolak Allah eta geus jadi salaki masih nolak bae kumaha sih teu mungkin ditolak lamun nawaran salakina kudu nembalan anu sopan deui bade tuang apa henteu disebut selesai ya bade tunggang apa henteu geus kamari cukup selesai ulah maksa bae kita mah ya tidak tahu saya itu masalah penjelasan luar biasa ya wal qiyamu inda quduri anu kaopat wa ghurdu nafsiha lahu inda naum luar biasa punten panganten baru di mana-mana datang penting
pasrahkeun badan di ujung rambut sampai ujung kaki kasalaki. Jawabannya kasalaki ulah kabatur ya. Pasrahkeun badan sakujur badan kabeh kasalaki. Makanya di mana sare ulah make celana. Jadi kaulah sampai jalan. Khusus ke pengantin baru, lain pengantin baru make celana. Ya, ini gambaran. Naon sababna ada perintah. Di samping ada perintah agama, bahkan ada perintah dokter. Orang tidur tidak pakai celana, cuman pakai baju tidur, itu bisa menyehatkan badan. Bisa menyehatkan. Naon sababna gerakna gampang. Ya, gerakna gampang. Jadi di mana datang penting pasrahkeun sekujur badanna dihareupeun salaki. Ini penjelasan seperti ini ulama-ulama menjelaskan seperti itu. Naon sababna pahala kabeh dileungeunna. Ngadeuketna jadi ganjaran, diuk bareng jadi ganjaran, serikna hareupeun sakaleki jadi ganjaran, nyekel leungeunna jadi ganjaran, nyekel ya bikin heula gapan aya panganten di Cipanas. Maka guru kaula bari urang Cianjur nyarios kieu hadirin ahli pangaosan minggonan isuk dinten Kemis kan dari isuk dinten Kemis ya. Isuk dinten Kemis wayahna kasulna parawekeun. Cak guru kaula bari itu dina pangajian telesan pangaosanna dinten Rebo. Dinten Kamis paroekeun kasurna gebugan geura empuk keur saha keur salaki engke peuting. Itu moe kasur jadi ganjaran sagebug-gebugna kana kasur dijieun pahala ku Gusti Allah. Luar biasa kan ya. Ayeuna lain di poekeun malah digulungkeun. Lain dipoekeun memang lain kasurut cara zaman bareto anu spring bread ya di mana sare log teu kajulur. Ari bareto mah sare kajulur beda tuh beda. Masya Allah. Makanya punten pengantin baru diulangi pacakeleugeun tuh salah kijing pamajikan seketika dosa dari salah hilang dihapus oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Pacakeleugeun ini sanggeus pacakeleugeun sare bareng kaya perang fisabilillah. Itulah ganjaran pikeun panganten baru. Alhamdulillah nomor kalimah wadatu bil rizki ditib wayahna panganten ya panganten baru mungkin panganten baru tutna nuturkeun itu kan dimana rek asup ke kamar kudu make sesengitan. Ini berkaitan ya make sesengitan ieu mereka kamar bau kalong kabulusan. Iya bener, hudang subuh bau belis. Sebabnya dia makanya sedikit sunnah di samping sunnah untuk menambah gairah kepada seorang suami. Saya baca dalam riwayat itu Habib Baharun punya anak 9. Habib itu semuanya jadi ulama besar kabeh. Setelah dia tinggal riwayat, Masya Allah, istrinya itu namanya Siti Fatimah tuh. Istrinya namanya Siti Fatimah, orang Jawa Timur tuh. Di mana tidur malam itu anggal ya, karang bulu. Jadi di handapeun anggelna di anuan bunga melati. Bunga melati yang seni. Otomatis di kamar itu wanginya bunga melati. Sehingga menambah kegembiraan, ditambah kegembiraan akhirnya menjadikan waladun soleh, anak anu soleh. Saya bacakan kata Imam Ghazali seueur dongkap ke kaula di mana baik Kang Haji punten abdi boga anak bandel
bisa suruh sekolah tidak, suruh ngaji tidak, di mana ayah kahayang piring dipepes-pepes. Kaulah gelewe kita salahnya. Maksudnya salah kumaha Kang Haji? Salah waktu. Ada waktu yang tidak boleh untuk berbuat kebaikan. Ada waktu yang dilarang untuk berintim, bersenggama, tidak boleh. Kata Imam Ghazali adalah hujatul Islam. Kapan tuh Kang Haji waktu yang tidak boleh untuk berhubungan badan? Kata Imam Nawawi, qabla subhi wa ba'dahu. Tidak boleh seorang suami menggauli istrinya sebelum datang waktu subuh 10 menit deui, wa ba'dahu atawa sabada salat subuh ulah. Naon sababna? Ngakibatkeun anakna barandel. Ulah nyalahkeun ting anak ya. Mau sama tah nunyin anak. Ya, satu. Yang kedua, wa qablal maghribi wa ba'dahu. Tidak boleh bergaul dengan istri samemeh datang waktu maghrib 10 menit deui bergaul tidak boleh. Wa ba'dahu atawa sabada salat maghrib. Sebab ada isya di depan. Ya. Itu lamun dipigawe kan Imam Ghazali menjadikan putra-putrinya bandel-bandel. Nukatilu min awalil fitri. Jadi malam fitrah ya, malam takbiran itu temenan nyin anak. Batur-batur takbiran kita gelau kahati kan seperti itu. Imam Ghazali seperti itu. Jadi tanggal 1 Syawal malam fitrah hati-hati ulah nyin anak. Maksudnya ulah bergaul dengan istri. Imam Ghazali rawahu al-Ghazali. Ieu tina sandawis maka ditatangkeun ku agama dimulai awal pernikahan, dimulai awal bergaul, dimulai awal ngalahirkeun, dimulai awal mendidik. Agama sudah mengatur sedemikian rupa supaya supaya menjadikan anaknya anak yang soleh, supaya menjadikan anaknya anak yang solihah. Ada soleh, ada muslih, ada solihah, ada muslihah. Kalau soleh itu adalah orang yang soleh untuk dirinya sendiri. Ada muslih, muslih itu soleh dirinya sekaligus membuat soleh orang lain. Ada solihah untuk dirinya, ada muslihah, soleh dirinya sekaligus membawa kepada orang banyak menjadikan orang soleh. Berarti jadi contoh. Siapa beliau? Contohnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Lamun cerita kehidupan kanjeng Nabi kita nangis, ya. Ente bisa niru, ya. Ente bisa niru. Maka banyak ulama di tengah malam menangis di hadapan Allah ingin anaknya supaya bisa meniru Nabi, tapi tidak bisa. Nabi tak pernah meninggalkan bangun malam tahajud, anak kita bisa jadi meninggalkan. Nabi kita belum pernah meninggalkan sholat sunnah duha di pagi hari, anak kita bisa meninggalkan. Lah banyak ulama menangis di tengah malam takut anak-anaknya tidak bisa meniru pada Nabi. Maka ada sebagian para ulama dikala datang pagi tidak berani makan sebelum sholat duha. Jadi lapor dulu kepada Allah lewat sholat duha, setelah itu baru makan. Barang siapa yang sholat duhanya jam 7 pagi, rezekinya didatangkan oleh Allah ke rumahnya. Barang siapa yang sholat duhanya jam 10 siang, rezekinya dicari ketemunya di sore hari. Barang siapa yang sholat duhanya jam 11 siang, maka dicari rezekinya ketemunya di pagi harinya besok. Makanya tergantung kita, tergantung kurang kabehan. Maka pengantin baru punten dikala rek asuka kamar kudu make minyak sengit. Sekaligus ulama menjelaskan baca salam dulu, baca salam heula. Pamajikanan geus ngeulis di jero salakina tas salat isya, ya
tas sholat isya ada guan jamaah suwe akhirnya sholat sorangan keur pengantin jeung naon khusus sholatna sorangan tilil tak celana kolorna dijingjing ke dipake iya maksudnya dijingjing ditilap ya anjur ka imah puluh salam ketuk pintunya assalamualaikum ya babarakah dijawab ku pamajikanna waalaikumsalam ya baban nikmah. Ingat-ingat catat kalau bisa barangkali salah waktunya malam besok malam Jumat tuk assalamualaikum ya ahlal kubur salah tuh di jero kan jawabna kumaha makanya pastikan langkah setelah pengajian walaupun yang disampaikannya sedikit tapi diamalkan akan menambah ilmu dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Terakhir wa ikramu ahlihi wa aqribihi wa jarihi. Kewajiban kemujadan istri muliakeun ahli-ahli nasarati lanceukna adina uwana pamana muliakeun hormati walau bi kalimatin thayyibatin walaupun dengan ucapan-ucapan anu sae sebab aya jalma nu ngomong tas pernikahan 1 bulan di bagian salakina dulurna ngomong ka eta panganten pamajikan sih dididikan geus kumaha teh kamari panggil ti urang adekan iki urang heuh ngomong nanya-nanya aja padahal teu mungkin ada ngan deket paliwat mungkin kayana teu paham makanya jadi salah paham salah paham jadi pahamna salah makanya tanya walaupun di kejauhan lamun liwat kabeh imah urang suruh mampir heula wa gampang teu samari ieu papanggih di dunia yuk wah badai ka pasar mohon ngeunah padunanya ya bakal belajar nanya dalam kebaikan itu harus ya antara keluarga pengantin lalaki jeung keluarga pengantin hawe tadi istri sabaliknya selaki pun muliakeun keluarga di istri muliakeun lancek-lancekna istri muliakeun adi-adina istri muliakeun karabat-karabatna itu teh perintah agama ya supaya naon supaya rumah tangganya sakinah mawaddah warahmah maka punten terakhir ya Kang Torikin ini sifat-sifat 4 ini jangan sampai ditinggalkan dalam rumah tangga karena banyak yang meninggalkan 4 macam ini menjadikan rumah tangga yang kucang kacir. 1 tahabub ini dengarkan terakhir tahabub dalam arti saling cinta mencintai lah cinta ini tadi kalimatnya adalah hakul mawjud jadi diayatkan ke Gusti Allah maka cinta itu datangnya dari Allah lain tidak sama cinta itu di Allah datangnya ayeuna Kang Torikin cinta ka Neng Fatmawati karena memang cinta dari Allah sehingga dipertemukan dalam pelaminan dengan akad pernikahan sah malam itu tuh tahabub saling cinta mencintai cinta bisa hilang 50% karena memang urusanna geus sholat boga anak hiji 2 3 geus mulai beda ya mulai beda ibarat malang sing ayeuna mah jadi gembrot bareto mah pipina jiga apel ayeuna mah jiga kelowi wajar tuh ada perubahan tahan 50% tahan ningalina kasaha di sampingan ibu urang di sampingan istri urang kayak saha aya anak contoheun tuh lamun berisah ningali anak kayak kamalna anak urang tuh berpikir ya cintanya masih 50% tuh lama-lama kemudian urusan ekonomi bisa menghancurkan cinta seorang istri kepada suami kumaha sih kita sih tiba itu kieu bae batur mah tingali tahagis gitu tah mulai ningali mosting bromleng angge bukan bromleng
Eta kalau suami istri dibolehkan ya. Lain eta ingin nyawa eta mah tunu kita. Kayak kerang-kerang acan. Ayo teh merah, ari batu, ari kuring di bare tuh yuk tali sepatu, tali sepatu. Atau kita nggak salah tali sepatu dipakai. Eta omongan seperti itu jawab dengan baik oleh suaminya. Dikala nuntut seorang istri kepada suami, sebetulnya nuntutnya itu untuk ngelingan kasalaki supaya ayah peningkatan. Boleh. Ngan ulah nangteingan. No sebabnya selagi lamun geus berusaha ingin ditingkatkan, sudah ditingkatkan, tapi kok Allah tidak memberinya. Wayahna istri sabar ya, istri sabar. Lambat laut aya aminan digana heureuh. Lambat laut insya Allah ditingkatkan oleh Allah dengan kesabaran itu. Tahabbur dan pengantin. Yang kedua ta'awun, dalam arti saling tolong menolong. Suami lagi susah, tolongi dengan baik. Istri pun lagi susah, tolong. Maksudnya susah itu dengan pegawaian ya. Itu selaki boga pegawaian barangkali di orang mah dari kampung ya, di kontrak ngesrit. Alangkah baiknya seorang istri ikut kepada suami bantuan. Salaki make pacul, awe mah make pancong, nggak berpancong. Udah kayak mau pancong kok kita ngomongnya jadi bisa kau lah. Alhamdulillah guru luar biasa, guru pancong. Pacul jeung pancong ya. Itu rek babat dalam loba tak buruk seorang istri ikut ke sawah, ikut babat cukut murun kalau di babat jukut ya. Itu tidak lain istri. Itu saya akhirnya kembali pas bagian isi susah di dapur masa Allah numpuk tuh pegawaian kereun bawang sawadah piring gede terus kangkung satumpukan ya di lauk cacageun salaki itu turun terjun bagian lauk cacaga maksudnya ada wakin jalma atau mungkin gak pengen lauk mah kalian bantuan tuh bagus tuh. Saling bantu-membantu dalam urusan rumah tangga itu akan menimbulkan keharmonisan dalam keluarga. Ta'awun, saling tolong menolong. Yang ketiga, tasyawur. Jadi dibelakang terus dalam rumah tangga. Jadi perbesar musyawarah. Kang torikin badek neser naon be bentukna sok ka dieu musyawarah jeung bojo. Deketan bojona ye. Ulang isu song beli motor kamana ya kabungi ayu nya kaleuweun terus rek motor naonnya silahkan untuk musyawarah cek pamajikanna motor beat musim beat ya musim beat alhamdulillah beat bit cak laki lawa ulah bit cak becak jadi becak tuh cak becak lain maksudnya nunggulah nu mana ke di mana geus musyawarah geus atuh ari maneh hayang bit mah jadi salaman bit salaman tuh dikala geus salaman deal mangkat kabumi ayu geus dibawa ka di motorna kan joge mah jakal dipikir-pikir bit kurang gede nya lu bagaimana jika enek beren ya cak salakina di sekolah enek kan lu abdi dia ayah di mek selesai sudah jadi dompet berarti sudah itu dikala musyawarah selesai insya Allah kaya buntutan no sebabnya kajenting gagal geus musyawarah kegagalan bersama ya dikala ada keberhasilan semuanya sudah musyawarah adalah keberhasilan bersama. Itulah dibutuhkan musyawarah. Nabinya sendiri Nabi Muhammad punya istri di bawah umur. Nabi Muhammadnya umur 50 tahun, Aisyah 8 tahun. Kita lamun ningali karena sejarah Nabi makanya orang nangis. Di mana sih gadis sekarang umur 8 tahun daek nikah ka jelema 50 tahun?
Tapi Aisyah mau kepada Rasulullah umur 50. Kenapa? Memang Rasulnya akhlaknya baik, dipuji oleh Allah, dipuji oleh makhluk-makhluk Allah, sehingga Aisyah mau nikah dengan orang umur 50 tahun. Umurnya 8 tahun di bulan kelas seberapa? Lawan SD kelas 3 asup 7 tahun ya. Kelas 1 setahun berarti 8 tahun. Kelas 2 8 tahun. Kelas 2 ya Allah, dari nikah kanjeng Nabi umur 50 tahun. Dia tidak menolak, justru malah bunga. Kenapa? Lihat kepada akhlak Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Luar biasa itu, luar biasa. Makanya sifat tasyawur perbesar. Kanjeng Nabi di mana melakukan peperangan, izin dulu kepada Aisyah. Ya Aisyah, bagaimana kalau perang berangkat besok hari Senin? Oh ya Rasulullah, hari Senin itu bagus, adalah hari kelahiranmu dan hari dijelaskan hijrah dari Mekah ke Madinah. Silakan untuk berangkat. Rasul berangkat musyawarah dengan istri yang umurnya 9 tahun. Lah budak pemainnya menahan siap. Itu salah ya, itu salah. Maka ulah bangga karena ketuaannya, sekaligus yang muda jangan bangga dengan kekuatannya. Jadi sehingga ada saling harga menghargai, hormat menghormati. Yang terakhir kan terigim isi kesel diukna ya, karena diri ngajo empuk hari ini pengajian dihandap pada disediakan di luhur lebih mantap tuh ya. Tapi penghormatan ada kiai di bawah kaula ye masalahna ek dikahandapkeun bisi tersinggung penitia sohibul hajat akhirna maksakeun diuk ngeunaheun empuk tadi. Nah, yang terakhir sifat tadabur, kudu gede silih hampuraan. Pamajikan salah, salaki kudu gede hampura. Salaki salah, pamajikan kudu gede hampura. Salah sunat, pamajikan salah, pamajikan kudu gede hampura. Semua manusia tidak ada yang sempurna ya, manusia tidak ada yang sempurna, ada kekurangan, ada kelebihan. Di mana kekurangan? So, tinggali karena kelebihannya, tutupkan karena kekurangan. Lah, lamun orang ningali kekurangan jalma, salah wasna orang jengkel kayak jalma. Tapi lamun ningali kelebihanana, lebih dekat, lebih karunyaan, lebih berehan. Orang di mana isin, maksud itu jalma berehan. Ada kelebihan, tutup tuh dengan kelebihannya. Siapapun lamun jalma ningali kan kekurangan manusia, pasti kebencian yang datang. Maka Imam Ghazali menjelaskan, dikala kita ingin mati husnul khotimah, kita harus punya husnudon ke semua makhluk. Lamun orang hayang maut husnul khotimah, kudu alus sangka kasakabeh jalma. Ikan hese kaulah belajar gara hese, urang na bisa di samping urang ngomong kapan urang inya eta pengganggu tah. Urang teman itu batur belum tentu orang kan teh hafal. Pan kita mah cak batur leuwih ti 10 urang ngomong berarti bener. Ulah gitu. Eta jalma nu sakulah belum tentunya sorangan. Malah ditambah 10 urang deh 20 urang kita dokter percaya. Tuh. Ia belajar husnudzon ya. Kata Imam Ghazali, inna sa'antawis manusia matinya husnul khatimah karena pada waktu hidupnya dia selalu husnudun terhadap manusia. Itu kan hese. Betul. Wah, si anu can puguh padahal. Itu yang dibenci oleh Allah. Itu yang dibenci oleh tiga perkara yang dibenci oleh Allah. Ini belajar baik dalam ketadaburan, saling memaafkan. Satu, qala wakila. Kita ngobrol cenah ini yang dibenci oleh Allah. Cenah si anu si padahal zaman mah henteu.
Padahal zaman nama ya belajar baik, ia mau dicena-cena kudu sabar ahsikeun baik untuk mengangkat derajat urang. Tuh. Lah, yang kedua idaatul mal. Jadi menghambur-hambur harta itu dibenci oleh Allah. Dalam arti menghambur-hambur di jalan maksiat kepada Allah. Punya harta eker senang-senang asup kafe, asup kamol, nu gitu dibenci oleh Allah. Gunakan hartamu di jalan Allah, bersedekah dengan baik. Ada bangunan keagamaan, bantulah. Maka ada kalimat, orang-orang yang baik itu adalah orang yang selalu mengimpikan agama Allah. Orang pengusaha sukses, dengan kesuksesannya kembalikan, lihatlah orang-orang yang mendirikan agama Allah. Maka kaulah kanggo ngomong diharapkan pemimpin ya dalam kepemerintahan. Orang yang masih menjabat di pemerintahan sangatlah rugi di waktu jadi kepemerintahan tidak memikirkan agama Allah. Makanya punten sahabat anu kercicing dina kepemerintahan kenegaraan tetap berpikir di jalan Allah, mushola, masjid kesian berjamaah. Barangkali rompel, beli semen, tambalkeun. Itu adalah orang-orang yang baik di sisi Allah. Malah bisa malaman pimpinan luhur, camat, bupati, kaluhur, wali kota, bahkan presiden pada waktu menjabat kepemimpinan kalau bisa bangun masjid. Non sebabnya man bana masjidan di dunia banallahu baitan fil jannah. Barang siapa yang membangun masjid, urusannya membangun, bukan mengisi, membangun dulu, membangun, maka dia akan dibangunkan gedung di surga oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Luar biasa lama jamaah nggak bangun masjid ku sorangan. Kurang masih babarengan ya. Ku babarengan insyaallah babarengan bakal didamelkeun gedung di surga loba amat ya. Maksudnya Allah membangun di surga loba bangunan, naon sebabna bangunan masjid bersama-sama. Tapi dengan naon, dengan kebersamaan insya Allah jadi ya. Makanya karena ngabungna bersama dieusian lagi bersama sama tuh. Hadirin rahimakumullah, berarti punten pengantin baru terakhir jangan lupa satu tahabuk saling cinta mencintai, yang kedua saling tolong menolong, yang ketiga saling musyawarah, terakhir saling memaafkan dikala ada kesalahan. Malam enjing, malam Jumat cak di Fatmawati akan gerakulem abdi gaduh anu pelem teditiu tedi helm gede segede titik sebut terakhir si akangan luar biasa ahli membaca nyai ulah kitu abdi gaduh anu jitu tadi helm tadi kegetu gede segede titik selesai. Makanya punten dengan barokah doa terakhir saya mohon diaminkan dalam hati, tundukkan kepalanya, kita mohon sama Allah pengantin baru diberkahi oleh Allah. Yang kedua dukuh Pawangunan, dukuh Cigunung, salah ngomong tuh, ingat agak Pawangunan berarti dukuh Cigunung sadaya nu hadir bahkan nu teu hadir di bumi masing-masing nu ngadengi kana ipangaras suara, bacakanlah amin dalam hati kita. Mohon mudah-mudahan keturunan urang gabehan dijadikan keturunan menjadikan ulama amilin, ulama yang beramal, imamil muttaqin, menjadikan pemimpin yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tundukkan kepalanya sebentar, saya baca doa amin dalam hati. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana innana rabbana ilaika bitilawati kalamikal
كريم لتقربنا إليك زلفى وافتح لنا فتوح العارفين واجعلنا من المقربين ربنا إننا توسلنا إليك بتلاوة كلامك الكريم أن تجعلنا وتلاميذنا وذريتنا من العلماء العاملين إمام المتقين ربنا إننا توسلنا إليك بتلاوة كلامك الكريم أن تعز دين الإسلام أن تعز دين الإسلام أن تعز دين الإسلام والمسلمين وتذل الكافرين والمشركين ربنا إنك تعلم سرنا وعلانياتنا فاقبل معذرتنا وتعلم أن هوائجنا فأتنا سؤالنا وتعلم ما في أنفسنا فاغفر لنا فاغفر لنا فاغفر لنا ذنوبنا اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد اللهم ارحم أمة سيدنا محمد اللهم استر أمة سيدنا محمد اللهم اجبر أمة سيدنا محمد اللهم اصلح أمة سيدنا محمد اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد مغفرة عامة يا رب العالمين اللهم بارك لهما في أمرهما وأولادهما وأموالهما برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ألف بينهما كما ألفت سيدنا آدم وحواء وألف بينهما كما ألفت سيدنا إبراهيم وسارة وألف بينهما كما ألفت سيدنا يوسف لجليها وألف بينهما كما ألفت سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وخديجة الكبرى عليها السلام اللهم
سلام عليك يا حبيبي يا حبيب الله اشفع لنا يا رسول الله يوم الدنيا ويوم البرزخ ويوم المحشر ويوم الميزان ويوم الحساب ويوم الصراط ويوم الآخرة اللهم إنا نسألك إيمانا لا يرتد ونعيما لا ينقض وقرة عين لا تنقطع ومرافقة نبيك نبينا محمد صلى الله عليه وسلم في أعلى جنان الخلد يا أرحم الراحمين سلام عليك يا ولي الله سلام عليك يا ولي الله سلام عليك يا ولي الله انظر إلينا انظر إلينا انظر إلينا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وذنوب أمهاتنا وذنوب مشايخنا وذنوب جماعاتنا وذنوب تلاميذنا وذنوب جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا عيبا إلا سترته ولا هما إلا فرجته ولا دعاء إلا استجبته ولا مريضا إلا شفيته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من هوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا الله ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار يا الله وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas kekurangan. Ada benarnya itu hadiah dari Allah, salahnya adalah dengan keterlaluan Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.